Npawg Lis, ua li cas wb tseem tua tsis tau ntsej muag ntawd thiab ne? Ntsej muag ntawd txuj ci yuav mus loj luaj li. Npawg Lis, koj xav hais tias wb yuav ua li cas thiaj li yuav zoo rau wb lawm yav tom ntej no? Koj xav tias wb yuav ua li cas ntxiv? Npawg Txuj, kuv xav hais tias wb cia li ncaj qha mus muab Laj Lim tus xib fwb tua pov tseg kiag xwb. Yog thaum wb tua tau Laj Lim tus xib fwb pov tseg lawm, wb mam li rov qab los muab ntsej muag Laj Lim ntawd ntsaib. Koj ho puas xav hais tias puas zoo thiab? Yog npawg Lis, koj hais yog lawm. Wb cia li ncaj qha mus muab ntsej muag Laj Lim ntawd tus xib fwb ntsaig kiag xwb. Tom qab wb ua txoj hauj lwm no tiav lawm, wb mam li los muab ntsej muag Laj Lim ntawd ntsaig kiag xwb, thiaj li yooj yim rau wb npawg Lis. Tos tso npawg Txuj, tsis nco qab hais koj lawm. Tseem tshuav ntsej muag Laj Lim ntawd yawg ne, wb ncaj qha mus muab ntsej muag Laj Lim ntawd yawg ntsaig pov tseg, ces tom qab wb ntsaig tas lawm, wb mam li los mus muab ntsej muag Laj Lim ntawd tus xib fwb ntawd ntsaig pov tseg. Tom qab wb ntsaig tas lawm, tej hauj lwm no thiaj li yuav tiav rau wb yooj yim. Koj xav hais tias nws puas zoo thiab, npawg Txuj? Yog lawm npawg Lis, koj lub tswv yim koj zoo kawg li. Wb cia li ncaj qha mus muab ntsej muag Laj Lim ntawd yawg txov kiag xwb. Wb mus kiag hnub no xwb, tsis tas yuav cia ntev kiag li. Npawg Txuj, ntshe wb yuav tos ib ob hnub tom ntej no kom zoo caij zoo nyoog me ntsis, kom ntsej muag Laj Lim ntawd txhob nco qab, wb mam li ncaj qha mus muab ntsej muag Laj Lim ntawd yawg txov kiag xwb. Ua li los tau npawg Lis, wb tseem muaj ntsis sab thiab. Yog li ib ob hnub tom ntej no wb mam li mus ntsaig niag ntsej muag Laj Lim ntawd yawg los tau. Ua li hnub no sab thiab ces wb mus so, es txog hnub ntawd wb mam li ncaj qha mus muab niag ntsej muag Laj Lim ntawd yawg ntsaig kiag xwb. Ua li npawg Txuj. Npawg Txuj, wb tuaj nyob ntawm no zov neeg, wb nyob siab tag npaum no lawv tsis pom wb xwb los as? Nws muaj leej twg pom na npawg Lis? Tej no hav zoov loj li loj no xwb yuav muaj leej twg pom na, hav ntoo nti tas, txhob tham lus tsam lawv tuaj lawv hnov na. Npawg Txuj, wb nyob siab tag npaum no thiab, yog hais tias lawv pom ces lawv yeej pom lawm, txawm tham lus lawv yeej pom, tab sis yog lawv tsis pom ces lawv yeej tsis pom. Npawg Lis, txhob tham lus nrov nrov, zoo li ntsej muag Laj Lim ntawd yawg tuaj sub. Yog kawg, yog kawg npawg Lis, kav tsij npaj na, ua zoo na txhob pub cov xwm kiag na. Npawg Txuj, ntsej muag Laj Lim ntawd yawg twb tsis muaj txuj ci dab tsi, cia kuv mam saib xyuas xwb, koj nyob qhov no tos kuv xwb os npawg Txuj. Tau kawg mas npawg Lis, tab sis ua zoo zoo os txhob pub cuav xwm os. Tso siab tau npawg Txuj, ib pliag zoj no kuv mam rov qab los. Ha ha ha, niag ntsej muag laus, hnub no yog koj hnub tuag. Me tub, yog koj sav, me tub Lis, koj tuaj dab tsi ntawm koj? Koj los thaiv kuv kev dab tsi li koj? Niag ntsej muag laus, hnub no yog koj hnub tuag lawm. Tsum na me tub. Ha ha, ntsej muag Laj Lim, zaum no koj yuav tau kev quaj ntsuag. Ha ha, zoo siab kawg. Npab, pas tas kuv yawg twb hais rau kuv tias kuv yawg mus luaj qab teb ib nyuag pliag zoj los xwb no na, cas ntev luaj tsis pom los li ne. Yog ua cas lawm ne? Khuav los lawm na, twb yuav tsaus ntuj no na. Nyuaj siab dhau lawm, ntshe kuv yuav tau lawv qab mus seb kuv yawg ua dab tsi lauj. Npab, cas twb tuaj deb tag npaum no los tsis txawj pom kuv yawg li, tsis txawj ntsib kuv yawg li ne. Kuv yawg ua dab tsi lawm tiag ne? Ua, tus tod puas yog kuv yawg? Sim mus saib seb leej twg pw tom kev tod ne. Ua, ntshe yog kuv yawg xwb os. Ua, yog kuv yawg tiag sav. Yawg, yawg, yog ua li cas, leej twg ua li cas rau koj kuv yawg? Yawg, yog ua li cas koj thiaj li zoo li no? Kuv yeej paub, yeej yuav tsum yog ntsej muag Txuj thiab ntsej muag Lis lawv xwb ntag. Zaum no kuv mam li mus pauj kuv zaub ntsuab rau koj kuv yawg, ob niag ntsej muag. Zaum no kuv yuav tsis txuag neb txoj sia kiag li. Npawg Lis, koj ua tau hauj lwm zoo kawg nkaus li na. Zoo kawg nkaus uas koj tseem mus muab tau niag ntsej muag Laj Lim ntawd yawg tua pov tseg lawm thiab. Zoo siab kawg na. Zaum no yeej paub hais tias tej zaum niag ntsoog Laj Lim no yeej yuav tsum tuaj nrhiav wb xwb li. Yog li mas wb kav tsij npaj wb tus kheej kom zoo, tsam ib pliag ntsej muag Laj Lim ntawd tuaj ces thaum no wb ho npaj tsis txhij, wb ho yuav kov tsis yeej ntsej muag Laj Lim ntawd na. Npawg Lis, npawg Txuj, tej hauj lwm no me me xwb. Npawg Txuj, yog li koj hais lawm, wb yuav tau npaj kom zoo cia, tsam niag ntsej muag Laj Lim ntawd ho npaj tuaj muab wb rhuav tshem, thaum no wb ho yuav kov tsis yeej os. Yeej paub hais tias wb muab nws yawg txov li no lawm, nws yeej yuav tsum tuaj nrhiav wb xwb xwb li na. Yog li wb yuav tsum npaj wb tus kheej kom zoo, tsam ces thaum ntawd nws tuaj wb ho yuav kov tsis yeej os npawg Txuj. Ob niag ntsej muag, neb yog ob tug uas muab kuv yawg txov ntag puas yog? Zaum no kuv yuav tsis txuag neb kiag li. Npawg Txuj, saib zaum no wb yuav ua li cas lauj? Yog wb yuav ntsaig ces ntsaig kiag zaum no xwb mas lauj. Cov ntsej muag ntawd tseem tsis tuaj txog ntawd ne. Npawg Lis, kav tsij xyuas hauj lwm xwb, tsis tas yuav hais ntau kiag li. Niag ntsej muag, koj tuaj nrhiav koj lub qhov tuag puas yog? Hnub no koj yuav tuag rau wb txhais tes xwb xwb thiaj li tag. Ob niag ntsej muag, zaum tas los no xam hais tias neb muaj hmoo neb thiaj li dim. Zaum no kuv yuav tsis pub neb dim ib tug kiag li. Ob tug neeg phem li neb kav tsij tuag npub. Ha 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 ha, hnub no koj yuav tsum tuag. Tos tso npawg Txuj, niag ntsej muag Laj Lis no, cia kuv mam li saib xyuas xwb. Npawg Lis, hnub no txawm npawg Txuj neb yuav muaj tis yas los neb yeej yuav khiav tsis dim li. Txhob hais ntau, kav tsij tos tuag. Ntsej muag Laj Lis, koj yuav heev npaum li cas? Ntsej muag Lis, koj heev diam, zaum no koj yuav paub los? Tseem tsis tau txaus koj puas yog? Ntsej muag Laj Lis, koj heev kawg yom, kuv xyov muab koj ntsaig xwb. Heev diam ces kuj nkag los xwb. Niag ntsej muag, koj heev kawg yom. Niag ntsej muag Txuj, koj heev kawg yom. Zaum no koj ntev koj ua peb yav kiag, zaum no koj luv koj ua ob yav kiag soj. Ha, npawg Txuj, niag ntsej muag Laj Lis, wb tseem tsis tau tag rau hnub no na. Muaj ib hnub tom ntej koj yeej yuav paub xwb xwb. Ntsej muag Lis, hnub no yog koj hnub tuag lawm. Txhob maj maj khiav mas, ua cas maj khiav luaj ne yom? Txhob maj maj khiav mas ua nws tsa tawv hlo tod xwb mas ntsej muag no. Dab laug thiab txiv hlob, hnub no kuv hu neb tuaj ntawm no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis kuv xav hais rau neb paub hais tias tej zaum kuv yawg twb tso kuv tseg thiab kuv txiv nkawd los twb tsis nrog kuv nyob lawm thiab, ces ntshe kuv yuav txiav txim siab mus ncig ntuj, es neb ua txiv hlob thiab dab laug es neb ho xav li cas xwb os? Ab, me tub, Peb nyob ua ib zej ib zog ntawm no los peb twb nyob tsis coob thiab es twb vam vam nej cov hluas kawg nkaus li. Es hnub no koj txawm yuav txiav txim siab mus ncig ntuj lawm tiag tiag los? Xav kom zoo zoo es mam li mus ncig ntuj nawb me tub, vim hais tias txoj kev yuav mus ncig ntuj no yog ib qho phom sij heev. Yog li kuv xav hais tias ntawm no los twb tsis muaj peb pes tsawg yim nyob ntawm no thiab, ces kuv xav kom koj nrog peb nyob es thiaj li tau kev sib hu sib pab, muaj dab tsi los thiaj li sib pab tau no me tub. Me tub Laj Lim, kuv ua koj dab laug los kuv yeej xav ib yam thiab. Kuv yeej xav hais tias koj nyuam qhuav loj ntau hluas xwb tsis tau paub dab tsi thiab es tsis tau xav cia koj mus ncig ntuj no me tub. Txiv hlob thiab dab laug, yeej yog li neb hais kawg, tab sis li cas los hnub no ntshe kuv yuav txiav txim siab tawm mus ncig ntuj lawm dab laug thiab txiv hlob. Es txawm li cas los kuv yeej yuav rov qab los saib neb ua txiv hlob tseem nyob ntawm no thiab tseem yuav los saib nej sawv daws nyob rau ntawm lub zos no dab laug thiab txiv hlob. Es nej nyob no ces siab loj thiab os. Me tub Laj Lim, li cas los koj yeej yuav mus xwb no ces txoj kev koj yuav mus no nws phom sij heev. Yog hais tias koj yuav mus xwb no ces saib xyuas tus kheej kom zoo thiab txhob lam thab plaub ua dog ua dig nawb. Mus ces nco ntsoov hais tias tseem tshuav txiv hlob thiab tseem tshuav peb coob coob nyob tom qab no tseem tos tos koj nawb me tub. Me tub Laj Lim, yog li ntawd yog hais tias cuaj kaum los koj yeej yuav mus xwb xwb no ces nco ntsoov mus ces xyuam xim na. Ua li mas dab laug thiab txiv hlob, nej nyob tom qab los txhob txhawj txhawj thiab. Kuv mus kuv mam ua li neb hais, kuv mam li txhob mus thab plaub ua dog ua dig os dab laug thiab txiv hlob. Es yog li ntawd, lub sij hawm no los plig zuj zus lawm thiab, ces ntshe kuv yuav tau npaj es ntshe kuv yuav tau mus lawm na. Es yog nej nyob no ces txhob txhawj txhawj kuv thiab os. Muaj ib hnub twg kuv yeej yuav rov qab los ntsib kom tau nej xwb xwb os dab laug thiab txiv hlob. Ua li mas me tub, yog hais tias koj ho yuav maj mus hnub no lawm no ces mus ua zoo saib os.